masukan nami taringot tu sermota nagabi jamita dihita di hari Minggu tanggal 31 Juli 2022 imasian turpukta Jakobus tolu ayat 10 tolu sahak rodi ayat 10 walu nunga tajah anak turpuki jala nunga adong hatorangan dihita naboi mangurupi hita tabahan nami manuaing songon panipuli manang aka piga catatan masukan taringot tu turpukta. Hamuna kadongan molo tajaha surat ni si Jakobus boido dipikirata sahira songon na maralo pemikiran ni ibana dohot pemikiran ni Apostel Paulus taringot tu haluaon manang taringot tu barita nauli molo di surat ni Apostel Paulus nungatakas ia haluaoni holan ala ni haporsiaon dibenarkan oleh karena iman haluaoni ima silehon-lehon ni debata sola gracia free dang ala ulaon ni jolma bukan karena kelayakan, bukan karena perbuatan, tetapi semata-mata adalah anugerah dan dibenarkan alani haporsiaon, alani naung porsea di Yesus Kristus. Alai tajahama di surat ni Jakobus, idauta sehira na mengutamakan manang makarikoton ulaon na denggan. Fokus di perbuatan baik. Padahal tadi sebaliknya dalam surat-surat Paulus, perbuatan baik itu sepertinya dalam tanda kutip diabaikan, tetapi yang terutama adalah iman. Sasitong na dang na bertentangan, manang dang na maralo. Jakobus pediakui imana do, ia haluauni ima ala ni haporsiaon jala asini rohani de bata sambing do. Alai dung dipalua, dung malua ala ni haporsiaon. Bado selanjutnya perdalanan ningulu. Ahadu sebelah honon. Songon dia do. So nama sementara hidup harus terus berjalan. Contohna ngamalua hita taha porsiai marhite padidion nabadia rap tertanum rap hehe hita dohot tuhatta Yesus Kristus jala nunga malua hita tadok ala ni haporsiauta dilehot tu hita rupani haluaon jala dilehon marhite asini rohana alai udutna ahado sasitong na moluta jaha surat ni si Jakobus di turpuk tahun manang disude di buku surat Jakobusi idaotama ternyata ikon adong do udutna dung malua duk sidung di palua alani asini rohani debata alani haporsiaoni ikot tarida doi marhite parbuena hidup harus berjalan terus sebagai orang yang telah diselamatkan dengan segala perbuatan baik. Molo daong sia-sia do penebusan haluaoni manang haporsiaoni manang namate do imana ala ikon marhataridaan do songon las nirohatta naung tinubus ni dewata ikon taridama di ulaon nadenggan terlumubi manuaing di turpuk taon tung takkas situ tudo nakin di pasahat di hita di turpuk taon ima sian Jakobus bindu tolu ayat 10 tolu sahak rodi ayat 10 walu dipukai bana do marhite ayat 10 tolu nakin namat saya takas dihita na manggombarhon rikot ni parange manang ulau ni didok ibaneson ise hamuna bisuk jalana pattas marroha sian denggan ni parange nama dipataridahon ibana akka ulaon na marhite-hite halam bohon ni habisuhon. Ahado habisuhon sian ginjang. Habisuhon sian ginjang ima habisuhon na manugiho kita mananda debata
dohot mangulahon lomo ni rohani debata. Nama dogihok kita Tuhamu baun ni roha. Taparohahom majo mangurupi hita amanginang ima sian Efesus sada ayat 10 pitu. Tabuka majo Bibil tai da majo ahana tersurat di Efesus sada ayat 10 pitu. Di dokma songonon disi. Efesus bindu sada ayat 10 pitu. Anggiat dilehon debatani Tuhan ta Yesus Kristus amani hasangaponi Tuhamu ton dihapistaran dohot pangukapon mananda ibana. Jadi tondi na mangalehon habisuhon nasian ginjang mangaraho kita laho mananda debata. Laho mangulahon nahombar tulomo ni rohani debata. Ima habisuhon manang hapistaran namar harorwan sian ginjang. Alai napadaohok kita sian parangi na denggan. Napadaohok kita sian lomo ni rohani debata. Ima habisuhon ni portibi. Manang hagiot ni daging. Hagiot ni pamatang. Takas dui tarida di terpuk tahun. Di patorang Yakobus tuhita. Taringot tu habisuhon na sian ginjang. Dohot habisuhon namar harorowan sian portibi. Macai honado terpuk tahun tunguluta siganupari. Na jot-jot tabege pandohan hotel. Hosom tau dutima. Ngata botoi. Iri hati kebencian dan lain-lain. Tadokma sering diistilah pandohan hotel hosom. Teal late ni roha. Tusido hita ditogihon habisuhon ni portibion. Egoisme. Sudenai hosom iri kebencian dan lain-lain. Ego. Keakuan. Tanpa memikirkan hidup orang lain. Danga dong lapatan ningolu. Dalam bahasa Parjamita, hidup adalah sia-sia. Jika hanya memikirkan diri sendiri. Sebab hidup itu adalah singkat waktunya. Maka hidup yang tidak sia-sia adalah menjadi berkat bagi banyak orang. Menjadi berkat bagi banyak orang adalah cara atau lifestyle hidup orang-orang yang menerima hikmat dari atas. Habisuhon nasian ginjang, habisuhon nasian debata. Ditogihon habisuhon nasian ginjangi dohita, Tuhamu baun ni roha, gabe pasu-pasu, marhite ulaon, marhite parange na denggan, marhite parange halomuan ni roha ni debata. Tusido hita ditogihon habisuhon nasian ginjang. Alai habisuhon nasiat portibion, ditogihon dohita dao sian parange nagabi halomuan ni rohani debata. Atong dia dotangi honopta. Di dalam dunia ada dua jalan. Lebar dan sempit mana kau pilih. Ada pilihan di dalam kehidupan. Adok sipiliton di ngelut tahun berada di persimpangan. Habisuhon nasian ginjang do manang habisuhon namar harorowan siat portibion. Hita do nama mutucon. Dia do sioloata. Ditogihot turpukon do hita. Molo ta pilit do manang molo ta auhon do habisuhon nasian ginjang. Dang bui holan dihata manang pandohan. Ujalo do habisuhon nasian ginjang. Ikon marhataridaan do diparange. Diulaon na denggan. Marhataridaan di ngolu nama ngolu di bagasan hadameon. Ketenangan, kedamaian. Tidak rasa gerusuk. Tetapi ada ketenangan, ada kedamaian, ada rasa syukur dalam setiap peristiwa apapun yang terjadi dalam kehidupan. Maka malatehon saluhutna. Narhiti parangin nadenggan, ulaun nadenggan. Dalam kondisi apapun. Alani mampu hita
manjalo habisuhon sian banua ginjang jalama korhon hadameon di bagasan rohapta gabi pasu-pasu hita tutorop jolba molo mian do hita di bagasan debata. Imahu pikir kami masukan tambahan taringot tutur puk jami tata. Mau lihat ya, Mak?